Trwy'n nesaf I gyrraedd at bom dau, bydd y gwasanaeth 4 munud wedi dau o'r gloch trafnidiaeth Cymru I Anceinion Piccadilly. Yn galw am Has Newydd, Cwm Bram, Potterpool a New Inn, Myfynnu, Enfor, Lemster, Llwydio, Amwythig, Cryw, Wilmslow, Stockport a Manceinion Piccadilly. Platform 2 am y gwasanaeth 4 munud wedi dau o'r gloch trafnidiaeth Cymru I Manceinion Piccadilly. Am y mynd o'r tren, ydych yn ymwneud â'r tren. Forest Estate, Triff Forest and Pontypridd. Platform 6 for the 13:55 service to Pontypridd. Y tren sy'n nesau at platform 6 yw gwasanaeth 5 munud I 2 o'r gloch trafnidiaeth Cymru I Pontypridd. Yn galw am Caerdydd i'r Fenthus, Cwteith, Caerdydd. For Wales, service to Pontypridd.